Kalau Uni pacah talua, ati sanang, nak? Eh, ati sanang, nak pacah talua, ati ibo. Kalau urang jua talua, pacah talua, baa, Nek? Eh, manangih nyo. Taluanyo pacah, manangih. Jadi, Mak dulu toge pado kacang, Nek? Ah, dulu kacang. Dulu kacang, ya? Ndak dulu urang tukang tanam, Nek? Ah, dulu tukang tanam. Ondeh mandeh, basuo kito baliak, sanak. Jadi, sanak, di video nan kini ko, sanak, kito ka manggarebek, sanak, yo, pasa tradisional Salayo, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Nah, sanak, modia lo pesona di pasa tradisional Salayo ko, sanak. Mari ikuti Mimin sampai salasai. Oke, sanak, langsung sajo, sanak, yo. Lanjuik, lanjuik, lanjuik. Ha, baiaklah, sanak. Mari kito mulai parjalanan kito di pasar tradisional Salayo ko, sanak, yo. Iko, sanak, iko partamo Mimin bakunjuang ka pasar tradisional Salayo ko, sanak, yo. Dan seperti apo pesona di dalam, sanak? Mimin penasaran lo. Mari kito langsung sajo masuak ka dalam, sanak, yo. Wah. Ko, sanak. Kito langsung masuak ka dalam, sanak, yo. Assalamualaikum, Ni. Waalaikumsalam. Iko apo namo yang Ni jua, Ni? Iko cincau, iko cindua, iko sebak. Weh, cukuik, Ni. Iyo, iko galeh kami. Semangat tadi, Ni. Yo, semangat nyo cari duit, namo dulu semangat. Iyo, iyo, baa kok cincau namo, Ni? Iyo, cincau namo baranyo dari aka. Iko cincau namo dari kampuang. Iyo, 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 iyo. Semangat tadi, Ni. Semangat. Kan alah pacah talua, nak? Alah, pacah talua baru. Kalau Ni pacah talua, ati sanang, nak? Eh, ati sanang, nak pacah talua, ati ibo. Kalau urang jua talua, pacah talua, baa, Ni? Eh, manangih nyo. Taluanyo pacah, manangih nyo. Ah, iyo, iyo, iyo. Iyo. Pak, assalamualaikum, Pak. Salam. Eh, basuo, basuo. Ko apo lah namo yang Pak jua, Pak? Kue pukis namo lah. Kue pukis. Lah lamo Pak jua kue pukis, nak? Kan urang-urang dak liek. Lah lamo Pak jua kue pukis, nak, Pak? Ah, ya. Tu sobok taruih. Iyo, iyo, lah puluhan tahun. Ayo, izin wak ka dalam lah, Pak. Iyo, ini YouTube Potret Dusun. Ah, iyo. Iyo. Dah. Ah, kito langsung sajo masuak ka dalam. Ah, tu onde-onde, sanak. Sobok onde-onde, sanak, ah. Kalau ko lah tahu, pasti tuo onde-onde pado lapek, nak. Ah, iyolah. Nyo lah buban. Ah, namo? Onde-onde lah buban, lapek bungkuih lah. Nyo bayi tu. Iyo, iyo, iyo. Patang di Pasa Kek Sileh, sanak, yo, jawaban ko lah dapek, sanak, yo. Tu langsung sajo ka dalam, sanak, yo. Oi, masya Allah, sanak, masih rami, sanak, yo. Bang. 5.000. Mak. Semangat, Mak, semangat, Mak. Semangat, Mak. Jadi, a namo yang Mak jua ko, Mak? Rambai madu. Rambai madu. Asa sakik masuak tantara banyak. Ha, panuah masuak tantara. Jadi, baa kok rambai madu namo, Mak? Rambai madu, indak manih perai. Ah, tu ah. Oh, itu yo. Bajami barang tu. Iyo, iyo, iyo. Semangat dulu, Mak. Dulu, Mak. Ah, tu ah. Iyo, iyo. Jadi, dari ma uni-uni tadi tu? Di uni. Lai dakek, lai dakek. Di ma jauahnyo? Dari Solok. Solok. Iko lah Solok yo, Mak. Apo deh, yo bacapak kulik uni kan dia. Lamak lah kok, Mak, kok. Lamak lah. Eh, badakak raso ni ya. Cubolah, cubo. Galak ni tu ah. Urang yang di lakang ko lai nampak ah, lewat dunia kini ni. Ndak nampak. Ndak nampak dek kalamak tu, yo. Di muko tu ndak nampak. Dah, ini dah. Wah. Ah, tambah tukuak, tambah tukuak. Oi, ko toge sanak ya. Ni. Toge, toge. Apo ni jua ni? Toge. Toge. Jadi, ma dulu toge ko pado kacang ni? Ah, dulu kacang. Dulu kacang, ya? Ndak dulu urang tukang tanam ni? Ah, dulu tukang tanam. Sumangaik salalu ni, ya? Tanam dulu je lah, pai patang. Ba, main dulu dah. Pai patang dulu urang tukang tanam. Dulu urang tukang tanam, ya? Maningga. Maningga. Kalau dah, apo yang dah jua dah? Ha? Salak. Salak. Salak, weh, kadang-kadang salak deh. Ko salak ko udah tanam di rumah atau udah bali dah? Udah bali. Kama udah bali dah? Bali. Ka Medan nak? Iyo, ka Medan. Ka Medan, ya. Sumangaik salalu ni. Minta salak nan pereng. Tidak, sumangaik salalu dah. Kito lanjuik ka dalam sanak, ya. Lanjuik dalam sanak. Mak. Hai, kan. Weh, ko apo, Mak, jua, Mak? Ako, ah, namonyo ko. Ah, namo tu, Mak? Ah, namo, Mak? Lah, kopra. Bawang kok bawang merah. Bawang merah, ya. Bawang merah. Alah, cah talua, Mak. Alah, Mak. Ya, tu, alhamdulillah, Mak, ya. Alhamdulillah, tu anak, ya, anak bini, ah. Mantap, Mak. Mak, Mak, apo lah, Mak, jua, Mak? Hai, oh, sapek. Sapek. Sapek ko ikan aia tawa atau aia lauik, Mak? Aia tawa. Aia tawa, ya. Masya Allah. Semangat tadi, Mak, ah. Tu lanjuik. Potret dusun, Mak. Ya. Semoga laris. Ya, amin. Tu lanjuik sanak. Oi. Ko kalau tatibo di Solok namo sanak, lauik namo sanak, eh. Kalau lah tibo di Solok. Mak, cincin, Mak. Ayo, Mak, minum dah, Mak. Kopi. Kopi. Baik manih. Kan lah dak kayak gulo dah, Mak. Sangenek. Sangenek. Yang manih lah banyak siko, Mak, dak paralu kayak gulo dah, Mak. Oi. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Tu apo yang Mak jua, Mak? Oh, ko nan ikan padang. Ikan padang? Yo. Oh, baa ko ikan padang namo, Mak? Ah, ikan lauik kecek awak siko. Ikan lauik kecek siko. Tapi ikan padang, Mak, sabuik dia. Ah, nyo dari Padang. Oh, dari Padang. Tu ah. Ah, jadi lauak ko Amak japuik ka Padang atau tibo se surang siko? Pandai nyo bajalan surang kamari. Pandai bajalan nyo lauak ah. Pandai jalan kali ya. Ah, ko lauak sanak. Kamari, ah, ko nan ikan padang. Ikan padang, ah. Alah, alah, alah pacah talua, Mak, di, Mak? Alah, pacah-pacah talua, lepas katai-katai talua pacah. Assalamualaikum, Da. Da, Da, apo yang Da jua ko, Da? Iko kopi. Kopi. Kopi pagi, kan? Kopi, yo, kopi sarapan pagi, ya. Ah, Uda lah ngopi, ya? Ah, ko kopi ya, datang, kan? Kecewa ko tu urang, saya dah jua, dah. Awak tu harus, kan? Mantap, mantap, mantap. Mantap, cuma tu lah. Ya dah, ya dah. Makasih dah, lanjut dah. Yuk, sama-sama. Halo, bro. Oke, sanak, kito langsung saja kamari, sanak. Oke, assalamualaikum, Etek. Jadi, yang Etek jua ko, alo namo, Tek? Katupek langkok. Katupek langkok. Ya. Kalau bahasa Indonesia, tempat langkap. Tupek langkap bahasa Indonesia. Jadi, ya. Jadi, Tek, Gado-gado. Baa kok katupek langkok namo? Ah, yo tupek langkok se lah. Yo, baa kok itu namo, Tek? Ado lontong, ado sayua, ado kuah sate, ado gulai, cukuik-cukuik, karupuak tu kok manamo katupek langkok. Oh, jadilah langkok ya, yo, yo, yo. Langkok sado. Assalamualaikum, Uni. Ni sadang manga Uni tu? Sadang manggaleh. Sadang manggaleh. Iyo, iyo. Bara lado sapo kini tu dah? Lado sakilo 55, Bang. 55. 55, Bang. Ah, jadi lado ko dah? Ah, Bang. Uda bali ka toke atau tanam surang lah? Oh, babali ka toke, Bang. Oh, babali lo ka toke. Iyo, barang-barang dari Jawa, Bang. Oh, gitu. Iyo, iyo, iyo. Ekspedisi dari Jawa. Iyo, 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 iyo. Dari Jawa mainnyo ni, Bang. Mantap, mantap. Barang lokal awak ka berkurang hasilnyo. Iyo, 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 iyo. Jadi, kalau banyak barang awak, bisa lah. Nak masuak barang lua ko. Mantap, mantap. Ah, iko dek barang awak saketek. Iyo. So, barang lua di pagunoan. Mantap, mantap dah. Iyo, sabana murah, 5.000 kanyang. Satangah dah. Jadi, Kak. Ah, kito lanjuik ciek lai sanak, ah. Iyo, sanak. Iyo. Nak tanyo, ndak buliah jawek dah lah. Ah, assalamualaikum, Etek. Ko apo yang Etek jua tu, Tek? Karupuak ubi. Ah, ko karupuak ubi sanak, ah. Jadi, karupuak ubi ko diagiah kuah sate lamak, ah, Tek. Ah, lamak. Etek bali karupuak ubi ko atau babuek sorang, Tek? Babuek sorang. Babuek sorang. Wah, iko kok bisa jadi mode ko, Tek, tapuang atau baa ko? Ubi, ubi tu diolah di apo? Diabuih. Oh, diabuih. Diabuih. Ah, sudah tu, Tek? Sudah tu dibawa ka masin. Oh, ado masinnyo di rumah, yo? Iyo, di rumah. Oh, iyo. Ah, alah pacah talua, Tek? Alah. Alhamdulillah. Yo, semangat tadi, Tek, ya. Iyo. Yo, itu dari kami, nah. Iyo. Assalamualaikum, Uda. Uda, apo lo Uda jua, Uda? Uda baju, Uda. Baju. Ko baju kama targetnyo, Uda? Amak-amak atau apak-apak lah? Oh, amak-amak. Amak-amak. Ah, jadi Uda ko dikaja amak-amak, nak. Alah. Iyo, alah banyak pacah talua tadi, Da? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ah, ko akak ko apo lo jua sanak? Ah, apo lo bajua tu, Kak? Ko lukuah namonyo, ngah. Lukuah? Iyo, lukuah. Baa kok sampai lukuah, muah? Lukuah kecek urang Solok. Oh, lukuah, dukuah, nak? Kalau kecek awak, kaluang, yo. Oh, kaluang, oi, kaluang. Ah, ko sanak nan ka bali kaluang, ah, datanglah ka pasa, pasa apo namo siko, Kak? Pasa Salayo. Pasa Salayo. Memang adiak dari mano? Kami jauah, jauah siko. Ini aja, digulai jadi, digoreng jadi.